merah putih ya. Banyak di sini. Wow. Tadi menandakan oh. Ya, kita dulu ini dapat aromnya. Drop. Buat ya, terus ini jam aduh, dan yang terakhir adalah pen. Ini baru jadi cup 10 cm. Ya. Kemudian dapat mikrofon, dapat pop. HP-nya mana? Iya. Oke, bagaimana cara memasangnya? Nah, selanjutnya
handphone. Bisa. Kemudian pasang dropnya. Ya, bisa jadi ya, bisa kita ganti dengan menggunakan drop dari pipe. Kebetulan saya punya ini dropnya gini. Nanti kita coba pakai bawaannya mic LGT 240 sama dropnya. Jadi fleksibel, bisa. Kita pasang bawaannya kondensor 240. Itu ya, NB35 mantap.